Yakung bono romwi bongphrai ribmo hai khe bui sijaganai. Nini nwpha da bongphrai ribmo hai khe ano bui mano phainala khomra dokai. Nono sulda yakung romwi mukhrubui rw. Ei Pushpa, cha kisa twi phikla. Tamo tunani cha? Are, tamo hai khe ang chok bai cha nwng tong. Tamo tunani sing tong. Kaba turi ta. Kap se kwrwi hwnkhe tamo tunala kap kwrwi. Tamo hin? Kaisa parani chokdrini nokra kap kwrwi wngkha ka? Are, glass se sude glass. Phungni simi sari jora kam khaima khaima. Ani bisma ruwai banya naitoka. Bisma sao hinsa khe bo. Dakle phinak sari hinsa o. Samani bithi chamang chamang. Tisa kani kidney se damage wngkha nangkha. Ang khe tamo khe kam khaisina sa. Are, nono ba o bisma sao hinwi no phung phungo dati bachawai biyam khaidi sakab laha. Nwng ani kok khe khna. O oksuk masong sinsok jisokai phung phungo biyam khaima baino borok naidi. Uta jamno jinas rok phot phot khe ri tongmano. Nwng khe tamo khaya ba? Are, ang nini bihik, chini nini bihik, ang oksuk ma sinsok di song hai khe phung phungo thangwi biyam khai tongmaya. Aswk hamjak khe tang borok bai kaijak ya ba? Are, chop wng siri, chop, bisi kok ta sari, yakung bono romwi bongphrai ribmo hai khe bui sijaganai, bisi lai khe nwng. Nini nwpha da bongphrai ribmo hai khe ano bui mano, phainala khomra dokai, nono sulda yakung romwi mukhrubui rw sambo, sukma hai khe sukhum suno nwng da aswk lai tongo. O Pushpa, tabuk khe nwng bupha bupha tei se kok sasi o. Cha tona to tuya sadi nwng. Abo se last. Cha tuya hwnwi no tei narwk le nogo kak rohor sinai. Ani bumung se Pushpa. Pushpa kabhi jhukega nahi. Khe khana gao dialogue amo hanyo. Ang ko nini cha tuya nwng kak yala jisa panang toni. Ang tei kono chalanai kajak thanai. Kono hai chalano kono dorkar nangya. Chokdri popo chokdri paran chokdri phaltu chokdri nwng. Nwng bai tei top tongya. Thangka ang. Oh, parani chokdri wng tongbo, yago rang puisa kwrwi hinkhe naidi bwrwi rok bwtwi hai. Kam kisa ma khaima bai se, tabuk khai nok si yakai thango, tei muni chala bai thanai hinwi. Abono takhuk rok bukhuk rok norokno sana muchungo. Jekunu borok phano kaijakna hinkhe rang puisa nango. Rang puisa yago kwrwi hinkhe bwrwi rok naidi, bwtwi khe kisa misa kam ma khaikhe no tei muni chala sutuk thangbaio. Aboni bagwi no aswk o Tripura o kaklaio, bihik bwsa gwnang no khalaio, amo hai wng tongo. O rang puisa problem. Amoni bagwino kam ma khaikhe hwnkhe no tei muni chala bai je rang gwnang ri gwnang bo bai thango. Hwnkhe bayap song norok omo hai tang di. Bayap song norokno abono ang sana muchungo. Rang puisa kwrwi hinkhe bo bwrwi rok nini nogo thango. Rang puisa kwrwi hinwi baire rogo rang aisina thangkhe bo nogo phaikhe hwnkhe bwrwi si kwrwi tei muni chala bai si kharjak. Baksa khe bo nijini bwsano phojondo si bwtharwi paisio tei muni chala bai thana bagwi. Hinkhe bayap song tamo khaina sadi chwng rang ajina da nang na rang ajina nango na nangya.